Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam dari Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, ujar sidin, aslu kulli khairin fid dunya wal akhirah al khauf minallah. Miftahud dunya sab'u wa miftahul akhiratil ju'. Artinya, ujar sidin, modal asal setiap hal kebajikan di dunia ini dan di akhirat ialah takut dulu kepada Allah. Jadi modal asal setiap kebajikan, kebaikan maksudnya, bu, di dunia dan di akhirat ialah nang pertama dulu pian takutan. Bila pian kada takut, kayapa haja baibadah pula kada mau khusyuk dan lain kada mau rajin. Jadi mun handak baibadah itu rajin, nang pertama dulu takutan. Makanya bila kita sudah takutan, ngitu jadi ibadah. Takutan lawan siapa? Ya lawan Allah, bukan lawan manusia. Amun manusia itu kada mambari bakas. Ngapa haja pula manusia itu kada mambari bakas, artinya kada kuasa jua. Inya haja maminta lawan Allah jua, kita mamintanya lawan Allah, walaupun manusia nang mambarinya, tetap itu berian daripada Allah. Jadi ujar Abu Sulaiman Ad-Darani, modal asal setiap hal kebajikan di dunia dan di akhirat ialah nang pertama dulu takut lawan Allah. Atau kunci dunia adalah parut yang kanyang. Nah, jadi amun handak kunci dunia, parut kanyang. Ada kunci akhirat adalah parut daripada lapar. Itihi pula di dunia ni, bila kita parut kanyang, gagah. Tapi bila parut lapar, lalu pina lamah. Tapi orang parut lapar ni baibadah tarajin daripada kanyang. Itihi pian. Bila parutnya pina gendut, kakanyangan, kebanyakannya handak guring haja tu. Ada parut lapar, kada taguringan. Aku ja kada kawa guring. Kenapa jar urang? Parut lapar, nya puasa. Iti urang puasa tu pula kada tapi mau guring. Kanapa? Inya parutnya lapar. Tapi amun susubuhanan, ngantuk banar mata handak guring. Kanapa? Inya parutnya masih kanyang. Nya nang lalaparannya parut tu sekitar imbah jam 4 ngitu, atawa imbah sembahyang asar. Itu kebanyakannya laparannya parut bila bulan puasa. Makanya di situ pula ujar sidin, kunci dunia adalah parut pian kanyang. Kunci akhirat adalah parut daripada lapar. Apa maksudnya, Bu? Bila orang lapar, kebanyakannya baibadah. Sama buana, lagi kaya urang pina kada tahu-tahu lawan Allah. Tapi amun sudah pina miskin, lalu ngapa? Kaganangan Allah, Allah. Atawa urang lagi sigar, manang tahu-tahu lawan Allah. Tapi mun sudah sakit, lalu maancap maambil ke tasbih. Mamicik pula, artinya ngapa nang inya mampu. Itihi pian bila urang uyuh tu nah. Julungi ha tasbih mamicik tu. Maksudnya mambaca-baca katakutanan sudah. Kalu pina umur pacangan habis. Maksud bang sudah tahu ulun padahakan, Bu. Umur ngini sudah ada nang mahabari. Siapa mahabari? Iya malakal maut. Nang pertama sumalam huban. Ngitu huban ciri Malakal maut mahabari, manggentar-gentar pian sakira pian mau baibadah. Ada ini kada bula huban mamupuk pina kada takapingin-kapingin jua. Aturannya di situ huban sudah mamutih ngitu insaf diri. Awak kada tapi nyaman, aur uyuh haja. Nah, itu iya jua. Musti pian baubat kaya ngapa? Musti minta banyu kaya ngapa? Amun sudah tuha tu pasti awak tu kada tapi nyaman. Itu pang sudah ketentuan, ada jasmani, ada ruhani. Jasmani lawan ulahraga, makan-makan nang bavitamin sakira sihat tu jasmani. Ada ruhani lawan ngapa pupukannya, Bu? Lawan amal ibadah. Jadi mamupuk ruhani lawan amal ibadah. Sigar inya bila pian katuju bajikir, sigar. Di pian sigarnya kaya ngapa? Maksudnya baibadah tarajin tu sigar. Nya ada pina maloyo. Bila kadut urangnya awak gagah, ya jasmani haja nang sigar, rohani uyuh. Handak maubati rohani sakira sigar, ya lawan amal ibadah, jikir-jikiran, udu, membaca Quran, salawat, pokoknya bila kabaikan ngitu mamupuk daripada rohani. Tentang rasa takut kepada Allah, maka hal ini dapat merubah latak daripada sahifah. Ngapa sahifah, Bu? Buku amalan yang ditulis malaikat. Nah, jadi tentang orang takwa kina ada buku amal yang ditulis para malaikat. Sama hari ini pulang ngarannya hari Jumat. Nah, itu ngapa? Amal ibadah pian dilipat gandakan amun kawa kesempatan. Makanya tadi kadang-kadang kita bula bamulutan, baca sai sair. Kenapa? Sakira mudah-mudahan rajaki pian batambah tarus. Salawat ini pula manambah rajaki. Makanya mun bagusnya awal pambacaan tu imbangi dulu lawan bamulutan. Urang di Sakumpul pula bila handak ceramah bamulutan. Kaya ngapa, Bu, kaya Guru Juhdi, rajin Guru Bakri, bila handak babacaan, sidin bamulutan dulu. Bagus ngitu, Bu. Kanapa? Maambil berkah tadi. Bamulutan dulu mambaca sair-sair. Sakira berkahnya ada sama kaya kita ini, bulan mudah-mudahan rajaki pian batambah tarus. Amin ya rabbal alamin. Iya, tadi pula katuju bamulutan. Jangan pina sagan-sagan manyahut salawat tadi. Nya bagus pula bakuriak, tandanya bujur-bujur mamanggil. Ada ini babaya takurimit, mun kawa pula diubah. Sakira bakuriak dia mamanggil Rasulullah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Nah, itu ngarannya mamanggil, Bu. Maksudnya, wahai Nabi, salamat atas pian. Wahai Rasul, salamat atas pian. Wahai Habib, salamat atas sampian. Kami bersalawat atas sampian. Makanya di situ benyaring jua. Kami bersalawat atas sampian, lalu pula dapat berkahnya. Makanya di tadi kadang ulun ulang, rancaki bamulutan. Sair-sairnya tu nang dibaca maambil berkahnya. Sakira dunia untung sampai ka alam kubur pula untung. Mun kita babacaan wara pula bagus-bagus aja, cuma ada amalan mulutan tadi ngitu nang bagus, salawat diterima oleh Allah. Bahwasanya Rasulullah pun bersalawat pula jua. Nah, jadi kepada kita, kita bersalawat, maambil berkahnya ngitu. Tentang rasa takut kepada Allah, maka hal ini dapat merubah latak sahifah. Sahifah tu ngapa? Buku amal yang ditulis malaikat. Suatu ketika digeser kanan setelah berada di sebelah kiri. Bagi hamba dikala sudah sembuh kembali dari sakitnya, hendaklah ia ngapa? Handaklah ia dapat mambina, maksudnya mambina rasa takut, mambina rasa takutan lawan Allah bercampur dengan harapan. Jadi bila kita sudah sembuh, mambina rasa takut lawan Allah bercampur dengan harapan. Harapan tuh bahwa ada harapan kita, kabul doa kita disambuhakan oleh Allah. Ya Allah, sambuhakan ulun, ulun handak baibadah, boleh kah, Bu? Bagus. Makanya niatakan baibadah, beri kami rejeki, kami handak baibadah. Sihatakan badan kami, kami handak baibadah. Ini diniatakan gitu bulan, sakira dalam keadaan bagus gitu, Bu. Dan lagi takut bercampur dengan harapan. Takutan lawan Allah, lawan bercampur ada harapan gitu nih, ada tujuan agar rasa takut itu dapat membawanya menghindari daripada maksiat. Jadi bila pian takutan, lalu terhindar daripada, ini ngapa, maksiat jalan tarus. Nah, itu mun kawa dihindar sih. Menghindari daripada pekerjaan maksiat. Sedang harapan ngapa tadi dapat mendorong melakukan amal kebajikan. Ngapa harapan kita, Bu? Harapan kita ngapa sakira betamuan lawan Allah dimasukakannya ke dalam surganya. Jadi ngapa termasuk pian dunia untung, akhirat bauntung. Jadi keduanya dapat pula dunia untung, akhirat pun. Bila urang paibadah, panyambahyang, pamuasa, Bu, kada rugi. Dunia salamat, sampai ke alam kubur salamat. Tapi bila urang maksiat, dunia celaka, sampai ke alam kubur celaka. Celakanya ngapa? Ya, urang banyak sangitan, banyak kada katuju, saruan, kadang-kadang bula. Kenapa? Karena mana urang banyak sangit. Jadi bila kita paibadah, urang sayang, Allah pun sayang. Dan lagi pulang, Bu, ibadah yang dikerjakan dengan latar belakang pengharapan itu lebih utama dibanding dengan yang berlatar belakang ketakutan. Nah, ibadah kita ini bula ada takut, ada harapan. Takutnya apa? Lawan Allah. Harapannya apa? Sekira betamuan lawan Allah. Karena harapan itu justru timbul daripada rasa cinta kepada Allah. Jadi bila pian cinta kepada Allah, ada harapan. Harapan ngapa? Ya, betamuan bila kita sudah bulik ke alam kubur. Sedang Allah sebagai Maharaja mesti akan membedakan antara pengabdian yang dilakukan dengan latar belakang takut daripada siksa. Siksanya ngapa? Bila sudah kita bulik ke alam kubur, Bu. Walaupun bula nang menyiksa ngitu Nungkar Nangkir, ngitu ngapa? Tetap Allah nang menyuruhnya. Amun Allah nang kada memerintahkan, Nungkar Nangkir kada wani jua. Sama umpamanya pian bula meninggal malam Jumat. Ah, ngitu ngapa? Ujar Allah, wahai Nungkar Nangkir tu jangan ditanya lagi. Ngitu orang meninggal dalam keadaan baik-baik. Itulah bula keuntungan kita. Karena harapan itu justru timbul dari rasa cinta kepada Allah. Sedang Allah sebagai Maharaja mesti akan membedakan antara pengabdian yang dilakukan dengan latar belakang takut siksa, mengharapkan limpahan kurnia Allah, dan yang dilakukan bukan karena apa-apa. Jadi bila kita beribadah, itu ngapa? Karena Allah, bukan karena manusia. Perut kanyang pulang, Bu. Perut kanyang menjadi kunci dunia. Dasar bujur bula, bila parut kanyang, pandiran gin pina lancar. Tapi bila parut lapar, pina mauyuh. Nah, itu ngarannya dua bula. Bila parut kanyang, pina lancar pandiran. Tapi bila parut lapar, pina mangulir bepandir. Bagus jua pang bula, kanapa? Sekira jangan salah. Kaya bulan puasa, cuma mun pian bula kada puasa, jangan kada makan, makan. Ini nah kita kada puasaan kalu makan, tapi bila kita puasa jangan makan, bepandir kada tapian, makan kurang, handak berabah. Kanapa? Maarit parut, maarit parut kelaparan. Perut kenyang menjadi kunci dunia, artinya semua keperluan keduniaan akan tercapai dengan keadaan perut kenyang. Jadi bila perut kenyang, seusui dunia ngitu akan tercapai. Ngapa aja nang dikehendakinya tercapai. Dan sebaliknya akhirat, di mana kuncinya terletak pada perut yang lapar. Dunia terletak pada parut kanyang, ada akhirat terletak pada parut nang lapar. Ini berarti urusan akhirat akan mudah dicapai jika dunia bersedia perutnya akan lapar. Jadi bila kebanyakannya bila urang tu parut lapar, baibadah tarajin tu. Tapi bila parut kanyang lalu handak bajalan-jalan. Bila kada bajalan-jalan pang, guring tu sidin kalapahan, kakanyangan parut nang itu. Yakni di dalam melakukan sesuatu jangan digunakan mencari keuntungan duniawi semata-mata untuk keperluan isi perut. Jadi kita bila di dunia ini jangan handak kita cari handak bekanyang-kanyang haja, jangan. Makanya niatakan, ya Allah, ulun bekerja ngini nah gasan pamakan sakira nyaman baibadah. Ulun bekerja nukar baju sakira nyaman baibadah, niatakan gasan ibadah. Amun pian niat kada baibadah, kina harta tu menjadikan fitnah atawa menjadikan bala bila niatnya kada baibadah. Niatakan panjang umur gasan baibadah, banyak harta gasan baibadah, sihat badan gasan baibadah. Pokoknya ibadah pang niatakan. Lalu apa nang pian, harta banyak jadi ibadah, perut kanyang jadi ibadah, nukar baju gasan ibadah, semuanya niatakan untuk ibadah. Muqalah ke-54 pulang ada dikatakan, al ibadatu hirfatun wa hanutuhal halwatu wa ra'su maliha taqwa wa rihuhal jannah. Artinya, ujar sebagian para ulama, ibadah adalah suatu pekerjaan. Jadi urang baibadah tu, Bu, seperti kaya bausaha jua. Jangan dunia aja, bila dunia sasubuhanan kita bekerja, aturannya ibadah tu sasubuhanan bekerja. Artinya ibadah tu sasubuhanan digawi jua sakira dapat kaduanya. Ini kada pula bilanya dunia rajin sini, bilanya akhirat pina mangulir bagarak. Makanya di situ, Bu, amun handak jurang parajakian, bangun subuh-subuh. Jangan malandau. Nang mana pian kawa baibadah untung, lawan pulang rejeki akan ditambahiakan Allah bila urang katuju bangun subuh. Cuma bangunnya pang untuk baibadah. Mun bangun wara haja bakamih, guring pulang lain ngitu pula. Ngitu mun kawa gasan ibadah. Ibadah adalah suatu pekerjaan kiasan mencapai diri, modalnya adalah takwa. Jadi urang ibadah tu modalnya dulu takwa. Arti takwa apa? Menjunjung perintah Allah, menjauhi apa nang dilarang Allah. Bila pian menjunjung perintah Allah, ibadah tu jadi nyaman. Bila kada baibadah, kada nyaman. Bila kada sembahyang, kada nyaman. Bila kada puasa, itu tanda-tandanya amalan pian pacangan ditarima. Ada ini ngapa satatayuhnya, bila handak, handak, kada, kada. Itu ngarannya kada kapastian. Sama kita agama ni ngapa, Bu? Islam ni sudah paling bagus, jangan dirubah-rubah lagi. Agama kita agama Islam. Dan labanya adalah surga. Kiasan mencapai diri modalnya takwa dan labanya, maksudnya pula pintunya adalah surga kina ditampatakan. Menyepi diri yaitu konsentrasi di kesepian untuk dapat dengan tenang berhadapan langsung hatinya. Jadi artinya menyepi itu pula manyandiri, sekira kawa bapandi-pandir lawan Allah. Makanya pian bila imbah sembahyang nang baik tu tapakur mamikirakan akhirat. Ya Allah, dosaku banyak, ampuniakan. Han, syukur pian mambari ulun umur, mambari rejeki, marajinakan baibadah, ya Allah, alhamdulillah. Ngitu ngarannya bula tapakur. Tapakur tu pian bagus, jangan diubah-ubah. Jadi bila urang batapakur, itu termasuk untung. Menyepi diri yaitu konsentrasi di kesepian untuk dapat dengan tenang berhadapan langsung hatinya kepada Allah. Modalnya ibadah yaitu takwa. Jadi urang baibadah itu syaratnya dulu takwa. Mun kada takwa kena bula rusak. Urangnya kada takwa baibadah lain. Makanya urang takwa tu junjung dulu parintah Allah, jauhi apa-apa nang dilarang Allah. Itu disebut urang takwa. Modal ibadah yaitu takwa. Ini berarti tanpa takwa maka ibadah tidak akan membawa untung yang besar. Jadi bila pian kada takwa baibadah, kena ibadah pian tidak akan membawa untung yang besar. Takwa di sini ngapa? Ialah di dalam arti menjaga diri agar tidak melakukan sesuatu yang mendatangkan siksa. Baik sesuatu itu berwujud perbuatan atau meninggalkan daripada perbuatan. Perbuatan ngapa? Masuk daripada kelakuan tadi, Bu. Kaya kita basuh piring tu perbuatan. Memperbuat handak bababasuh, handak menuntut ilmu, handak sembahyang, handak puasa, itu termasuk perbuatan. Mukalah ka-55 pulang, Malik bin Dinar radhiyallahu anhu berkata, "Ihbas salasan bi salasin hatta takuna minal mu'mininal kibra bitawadu'i wal hirsa bil qanaati wal hasada bin nasihati." Artinya, jagalah tiga sikap dengan tiga cara. Nah, ini nang di sini belum, di sini jagalah tiga sikap dengan tiga cara, sehingga engkau tergolong orang-orang yang beriman. Nang pertama dulu bula jangan sombong, tu jagai banar. Kebanyakannya orang sombong ni bula ampat pang. Kahartaan, kabungasan, kaaliman, kabaikan suara. Nah, kebanyakannya bula kabungasan. Maka dasar bujur pang di kampung tu nang paling bungas tu dasar inya. Mambubungas urang tapaling, bilang tabalik-balik maitihi. Itik haja bula tacabur maitihi dinya tadi. Itu nang berkatnya tadi. Cuma itu jangan sombong jua, orang bungas ni lagi anum. Tapi bila sudah tuha kada lagi disambat urang bungas, pasti daripada ada ubah. Nah, jadi nang urang bungas tu itihi bula, bila anak-anak pian itu nah, umur nang 18, 19, 20 sampai 22 masih bagus pandang urang. Tapi bila umur 35, nah hambar sudah urang tua. Ulun mamadahakan haja. Jadi mun pian handak malakiakan tu bagus umur nang kakaya ngitu. Nang lagi taksiran urang, amun sudah aku jakin anakku ni bila umur 40 hanyar kulakiakan. Bah, habis sambulan. Mun kawan lagi nang gagagahannya, maksudnya lagi urang pina betaksir. Amun sudah umur 40, 45, habis samjata. Tu contohnya haja, Bu. Nah, ngitu pulang. Itu contohnya. Nah, jadi nang urang sombong jangan sombong. Nang pertama dulu urang sombong ni kebanyakannya kabungasan. Nang kedua banyak harta tu akibat sombong jua. Nang katiga ya tadi suara bagus. Kam haja ja bang suara bagus. Kam haja ja mangaji suara bagus. Nah, amun bulan niatnya kada karena Allah, amun niatnya mensyukuri pamberian Allah kada papa. Makanya bila pian nukar baju nang puga-puga boleh, Bu, silahakan pian handak bawa ka pangantin kah. Cuma niatnya ngapa? Silaturahmi lawan mensyukuri pamberian Allah, kada badosa. Ada ini saya handak manampaiakan. Nang ini dijapai urang baju, "Ma, baju pian bagusnya berapa ngini?" Bah, nang ini urang kada ada kawa nukarnya, larang. Saikong, oh, contohnya bulan itu nang mahayakan. Padahal ngitu nang sombong, ada ini kada, jar pian sadang haja ngini kakaya urang-urang jua, baik marandah daripada sombong. Bila sombong jadi dusa, bila pian marandah kena Allah gantiakan nang lebih baik daripada ngini. Han, bung itu kahartaan lawan kailmuan. Nah, ilmu pangrasa inya aja nang pambabagusnya. Dikit urang tasalah tagurnya. Jangan pula manyupanakan urang jadi dusa jua. Nah, itu kailmuan jangan jua. Jadi bila manyupanakan urang walaupun bujur di kita jadi dusa. Jadi dusa pula mengerti-ngerti kita sekira hukum agama tu tahu. Bila manyupanakan walaupun bujur tetap jadi dusa. Amun kawa kasupanan urang tu disambunyiakan paraga kada tahu. Pernah ulama dulu, bulah bini-bini tu, Bu, sidin patan bedagang ulama dulu, Bu. Bini-bini tu batatukar sakalinya takantut. Supan kalu bini-bini, Bu. Berapa barang? Ha, ha, jar sidin, sakira kisah kada mandangar. Amun mandangar supan nang bini-bini tu. Makanya bulan sidin pin beritaan, nah, bilanya kita laki-laki kata kantut kah, jangan dikuyah, berenai kalau pina urang supan. Berenai ya, punya itu pang sudah. Jangan sampai bila menyupanakan urang jadi dusa, apalagi ilmu agama. Amun kawa sekira kita jangan, kita bulan nuntut ilmu ni handak baik pang. Sekira jangan ada dusa bila kasupan urang tu ditutupiakan. Pian membuka-buka kan jadi hasil jua. Untungnya kadada, urang ja supan, iya gitu, urang supan tu jadi dusa. Untungnya ada pian kadada bauntung. Sekira kita bauntung, berenai sambunyi, paragai pian kada mandangar, lalu aja kada mandangar, nah, kada supan. Kayanya urangnya tuli beruangan sakalinya ja. Han, Bu. Itu kan mandangar, amun mandangar, kita kebanyakan bilang manusia lalu bersuara, jangan. Laki-laki kayanya kadang-kadang takajut-kajut, ada bedahara gitu, berenai ya kita sekira urang jangan supan. Pertama pula jangan sombong. Nang kedua tawadu, artinya ngapa? Merandah diri. Walaupun kita kaya, randahkan diri, ngini ampun Allah, berian Allah. Bila kita bungas, ujar pian banyak lagi bungas daripada aku, jangan kita sombong. Nang ketiga pula tama. Nah, tama ni jangan mengharap-harap urang. Mun urang mambari kada apa, asal kita jangan mengharap. Ah, mun aku ja kina saruan pasti pang tiga piring surungnya. Sakalinya surung urang caca, habis sambulah. Contohnya gitu. Amun pingin biar kita berenai kina ada aja urang ringan pang handak mambari. Amun rajaki pian kadada, pang lupa urang mangirimi. Amun ada rejeki pian, dasar kaingatan lawan sampian saikungan kada talupa-lupa, berarti Allah nang mambukakan hati. Tama ngitu ngapa lawan kanaah. Tama ngitu pula termasuk mengharap, kanaah ya nang apa nang ada. Apa nang ada ngitu pang sudah ketentuan Allah. Nang ketiga dengki, dengki dan dengan nasihat. Arti dengki ini pula anu ini masuk dosa besar jua. Arti dengki ini merusak. Bila melihat kandaraan urang pina puga, cucuknya lawan ucus, cucuknya boleh lawan paku ucusnya, nah, itu merusak. Amun pian nuruti, kada apa. Makanya kita beniat haja. Bila melihat di urang pina bagus, ya Allah, mudah-mudahan aku pian beri rezeki, aku handak jua nang kaya itu. Jadi pian supan, kada supan, urang kada tahunya. Dalam hati haja, Bu. Jadi bila ada urang pula kita pandangi, cagat, jangan memandang ketahuan jua, cuma, "Ya Allah, beri aku kaya inya, aku handak jua kaya ngitu." Nah, dintu bulih kah, Bu? Bagus, ngitu ngarannya maminta. Makanya pian di sini amun kawa pinta lawan Allah, "Ya Allah, kami handak beulah rumah. Kami handak naik haji bila ada duitnya." Nah, bila kadada, kadada, cuma handak haja ngitu nang bagus pula. Dengki dan nasihat. Orang mukmin di sini di dalam arti mukmin yang benar, sempurna daripada kualitas imannya yang demikian. Jadi amun pian kaya ngitu, kualitas imannya adalah daripada orang-orang nang beriman. Jadi bila kita bulang yang tadi kan, nang pertama jangan sombong, tawadu, merendah diri, jangan tamak, nah, jangan dengki. Orang mukmin di sini adalah arti mukmin yang sebenar sempurna, berarti iman pian tu sempurna, kada betata salah. Jadi bila orang beriman, dunia untung sampai ke alam kubur daripada untung. Nah, itulah bulah hukum-hukum Allah. Mudah-mudahan, Bu, berkat pian menuntut ilmu, berkat pian dudukan duduk menuntut ilmu, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.